Minu nimi on Allar Veilma ja tänases videotunnis räägime me siis murdvõrratustest. Murdvõrratuseks nimetatakse võrratust, mis esitub kujul, kus siis murru nimetajas on muutuja. Nii et näiteks 2 jagatud x plus 5 on suurem võrdne 7. Näete, see kuju on täiesti olemas, nüüd muutuja on siin nimetajas. Muutuja võib olla ka murru lugajas. Nii et näiteks x plus 3 liita või jagatud siis x miinus 5 on nullist väiksem. Või 1 plus x jagatud x-iga on väiksem võrdne nullist. Nii et neid kujusid on siis üldse võimalik siia tekitada 4 tükki, üks on veel puudu. X jagatud x liita 2 on siis nullist lihtsalt suurem. Nii et näete, suurem võrdne, väiksem võrdne ja suurem. Nüüd rangete võrratuste puhul lahendamise meetodiks on meil see, et kui meil on murd A jagatud B-ga on nullist suurem, siis me ju teame seda, et mõlemad arvud peavad olema ühemärgilised, ehk samamärgilised. Järelikult me võime tegelikult selle võrratusega ümber kirjutada niivisi, et kui jagatis on positiivne, siis on nende arvude korrutis ka positiivne. Ja täpselt sama kehtib ka siis juhul, kui on väiksem märk, nii et kui kahe arvu jagatis on negatiivne, siis need kaks arvu on erimärgilised ja see on samaväärne siis sellega, et nende arvude korrutis on negatiivne. Nüüd juhul, kui on meil on suurem võrdne või väiksem võrdne, siis me niivis enam kirjutada ei saa, sellepärast, et sel juhul me lubaksime siis ka võrdust nulliga, nii et tekib see moment, et B võib olla siis null, aga B null olla ei saa. Et sellepärast me siis mitte rangete võrratuste korral ei hakka hetkel niimoodi kirjutama ja vaatame siis juba konkreetselt näidete najal, et kuidas siis neid võrratusi siis lahendatakse. Ja võtame nüüd esimese võrratuse, mis on peaaegu juba ära lahendatud, aga nüüd ma tahangi teile seletada siis, et kuidas seda siis tehti. Nii et näete, siin on meil võrratus, seda võrratust me siis hakkame teiga koos nüüd uurima, kuidas seda siis lahendatakse. Kõigepealt arv 5 tuuakse üle. Näete, toome 5 üle, miinus märk ja murd, nii et laiendajaks oleb x liita 2, me peame ju lahutama. Järelikult, no me võime panna ka siia teispidi, järelduse märgi veel juurde. X plus 2 jääb nimetajasse, edasi 2x miinus 3 miinus 5x miinus 10 on nullist suurem. Nüüd loeme kokku, kui palju meil midagi siis murru lugejas on ja saame, et miinus 3x ja miinus 13. Nimetajas on meil x plus 2. Nüüd arvutame välja siis need x-id, mille korral murru lugeja ja murru nimetaja muutuvad nulliks. Murru nimetajaga on lihtne, miinus 2 korral tekib see null. Murru lugejaga on vähe keerulisem ja see näete on siin eraldi siis ära tehtud. Miinus 3x, miinus 13 on 0, miinus 3x on 13 ja x-i väärtus on miinus 13 kolmandik. Need kaks arvu me märgime arv teljele õiges järjekorras ja visandame nüüd siis siin graafiku, aga see on nüüd intervallmeetodist tuttav lugu teile juba, et vaadake, anname näiteks x-ile mingi suvalise väärtuse, mis on miinus 2 suurem. Võtame näiteks 100. 100 korral on murru lugeja negatiivne ja murru nimetaja positiivne. Kokku negatis negatiivne. Järelikult joont hakkame siis tõmbama siit alt, ehk siis siin on negatiivsus ja miinus 2 tuleme läbi ja miinus 13 kolmandikus tuleme läbi ja meie otsime positiivsust. Positiivsus on seal, kus joon on üleval pool üks telge ja järelikult meie võrratuse lahendi hulk on siis miinus 13 kolmandikust kuni miinus 2. Nüüd kontrolliks
võiks võtta mõne arvu, mis meile ei sobi näiteks ja väga hea on ju arvutada nulliga. Null ei sobi lahendiks, ei kuulu lahendjulka. Ja näete, nulli korral on selle murru väärtus negatiivne, aga meie otsisime positiivsest. Ja loomulikult võib võtta nüüd ka lubatud väärtuste hulgast mõne arvu, nii et te võite video korraks seisma panna. Valike mõni arv siit vahemikust ja kontrolli, kas siis satume siia positiivsus piirkonda. Ja kui satume kõik korras ja kui satu, siis vaadakame arvutus üle, et siis peab teie arvutuses olema viga. Läheme järgmise võrratuse juurde. Nüüd näete, on meil väiksem võrdne ja null on meil olemas siin. Nüüd paneme tähele, et me saame murru lugejas tegelikult tegurdada ja teemegi seda. Nii et x korda x miinus 1 jagatud x plus 3 on väiksem võrdne nullist. Nüüd murru lugeja läheb nulliks siis, kui x on 0 või x on 1 ja nimeta juhul, kui x on miinus 3. Nii et märgime need kolm arvu siia arvuteljele õiges järjekorras. Miinus 3, 0 ja 1. Ja anname x-ile jällegi mingi väärtuse, mingi suvalise väärtuse. Võtame näiteks 100. 100 korral positiivne, see positiivne, ka positiivne. Nii et joon hakkab tulema see kord siis ülevalt. Nii. Nullist läbi ja miinus 3-st läbi. Negatiivsus on, näete, siin. Järelikult tulevad need x-id mängu ja 0 ja 1 vahelt. Nüüd aga, kuna lubatakse võrdust nulliga, siis vaadake arvud 0 ja 1 ise kuuluvad lahendite hulka. Nii et mõlemad arvud kuuluvad, järelikult me saame teha siit, näete, sellise kandilise piirkonna. Ehk siis tuleb siia lõik. Miinus 3 ei kuulu lahendite hulka, sellepärast, et miinus 3 korral tekib jagamine nulliga. Ja me võimegi panna siis kirja lahendi hulga, milleks on meil seekord siis miinus lõpmatusest miinus 3-ni. Miinus 3 on väljas, ühend ja nüüd lõik. Nullist üheni. Ja kui me valime nüüd mõne arvu näiteks, mis jälle meil ei sobi, no võtame 100, 100 on ja arv meil. 100 ruut 10 000, natuke lahutame maha, jääb ikka veel päris palju alles positiivne arv igal juhul. Ja kui me 103-ga jagame, ehk siis kaks positiivset arvu oma vahel jagame, siis no ei saa tulla kuidagi negatiivset tulemust. Kui võtame ka nulli, murruluge on 0, 0 jagatud 3-ga, 0 ja 0 on meil lubatud, näete, võrdus nulliga. Võtame siit vahelt mõne arvu, võtame miinus 2. Miinus 2 ruut on 4, lahutame veel miinus 2, kokku saame 6 ja näete nüüd tuleb siis 6 ja miinus 2 korral siia tuleb positiivne arv, 2 positiivse arvu jagatis ei ole negatiivne, nii et ei pea kuuluma lahenditulka, aga ei tohigi ja meil ei kuulu ka. Nii et oleme oma võrratuse jällegi korralikult lahendunud ja vastus on meil siin olemas. Nüüd näete, on tegemist kahe murru liitmisega ja ega siin midagi paremat teha ei ole, kui need kaks murdu tuleb kokku liita, nii et hakkame seda siis siin tegema. 1 jagatud x miinus 1 plus 1 jagatud 2x plus 1 ja me saame siis. Ühiseks nimetaks tuleb võtta mõlemad loomulikult, nii et x miinus 1 ja 2x liita 1. Laiendajaks tuleb siia 2x plus 1 ja siia x miinus 1. Nii et näete, saame 2x plus 1 liita x ja miinus 1. Ehk 3x ühed koonduvad ja loomulikult me siin ei ava sulgusid,
selleks ei ole meil mingit vajadust. Nii, ja näete, nüüd me oleme vasaku poole teisendanud ja paneme siis kirja võrratuse. 3x, x miinus 1, 2x plus 1 on 0 suurem. Täpselt nii nagu eelmiste näidete korral leiame need x-id, mille korral siis murru lugeja ja nimetaja muutub 0x. Siit me saame 0, siit me saame 1 ja siit me saame miinus 0,5. Märgime arvuteljele. Miinus 0,5 ka alustame, kõige väiksem arv meil. Edasi 0 ja 1. Me ei pea siin proportsioonidest nüüd kinni ja ei pea pidama sellepärast, et see on meil ainult illustratsioon ja rohkem ei midagi. Anname x-ile mingi suvalise väärtuse, võtame näiteks miljon. Miljon on kõik kena tagasihoidlik arv. Positiivne, positiivne, positiivne. Kokku negatis, positiivne. Nii et näete, joon hakkab tulema ülevalt. 0 läbi ja miinus 0,5 läbi. Meie otsime positiivsust. Positiivsus on meil siis järelikult miinus 0,5 nullini. Ja kõikide ühest suuremat arvude korral. Ja ega siin midagi rohkemalt ei olegi, nii et paneme siis kirja vastuse, meie võrratuse lahendi hulk on siis järelikult miinus 0,5 kuni nullini ja ühend ühest lõpmatuseni. Ja kui me nüüd võtaksime mõne arvu, näiteks 1000, mis kuulub lahendite hulka, aga no 1000 võibolla isegi on palju, võtame näiteks 11. Näete, 1/10 tuleb siit ja 11 korral 1/23, no igal juhul on positiivne. Nüüd 0 ja 1 vahelt võtame arvu, võtame näiteks miinus või 0,5 lihtsalt, jah, plussiga. Nii, 0,5 korral näete 0,5 miinus 1 annab miinus 0,5, ehk me kokku saame miinus 2 siit. Ja 0,5 siit korda 2 on 1/2. Nii et igal juhul see ei ole positiivne. Vasakpool ei ole positiivne, järelikult, eks ole, ei kuulu lahendite hulka. Ja kui me võtaksime miinus 10 näiteks, mis ka lahendite hulka meil ei kuulu, siis saame ju... Siit saame siis miinus 11, nii et 1/11 miinusega ja tuleb ka veel negatiivne arv siit juurde, nii et kokku kaks negatiivist arv kokku liita negatiivne arv ja ei ole positiivne. Nii et sellega meil see võrratus ka lahendatud ja võtame järgmise võrratuse. Nüüd näete, on meil selline lugu, et meil on 2√3 liiget ja ilmselt on mõistlik need √3 liikmed eelnevalt tegurdada. Muidugi, kui see võimalik on, et kui nüüd ei ole võimalik, siis ma hakkan vaatama, mis siis saab. Aga üritame. x√-3x-4 võrdub. Me ei tea, millega ta võrdub, nii et lahendame võrrandi. x√-3x-4 on 0. Ja loomulikult me lahendame selle ruutvõrrandi nüüd taandatud ruutvõrrandi lahendi valemiga. Ja saame, et x1 ja 2 on siis... 1,5, üritame natuke peas ka nüüd teha, võtame 1,5 ruutu 2,25, 4 juurde 6,25 ja ruut juur on 2,5. Nii et x1 on, kui me kokku liidame, saame 4 ja x2 on miinus 1. Lahendid võetakse vastupidiste märkidega, nii et me saame siis järelikult x-4 korda x+1. Ja täpselt sama asja teeme nüüd selle teise √3 liikmega, nii et x√-2x-3 on, me ei tea, millega ta võrdub. Lahendame võrrandi, x√-2x-3 on 0 ja x1,2 võrdub. Siit tuleb siis 1 plus miinus.
Nüüd, mida me siis teeme? Kõigepealt siis võtame ruutu ja lahutame viimase arvu. Järelikult saame 4 ja ruutu 4 on 2. Nii et järelikult 2 tuleb siia. x1 on meil järelikult 3. Ja x2 on nüüd siis miinus 1. Nii et näete, me saame selle esialgse võrratuse ümber kirjutada sellisele kujule. Me peame siis kirjutama siia ka veel enne ära, jah? Nii et x miinus 3, x plus 1. Ja saame siis sellise asja, et x miinus 4, x plus 1, jagatud siis x miinus 3, x plus 1 on positiivne. Ja nüüd on üks väike hoiatus siin, mitte väike hoiatus, või päris suur hoiatus lausa, et kui nüüd küüned hakkavad sügelema ja tahaks kangesti siin taandada, siis ma ütlen, et ärge taandage. Et kui te taandate, siis saate vale vastuse. Nimelt asi nüüd on selles, et sellisel juhul meil miinus 1, on selline arv, hästi ohtlik arv, läheb meil kaduma. Ja no, pärast vaatame, kontrollime, et mis siis juhtub, kui me tõepoolest siin taandaks. Nii et igal juhul selge on see, et me ei taanda. Nii, siin on arv 4, siin on miinus 1, siin on 3 ja siin on miinus 1. Ja nüüd näete, et see miinus 1 on meil kahekordne. Ja märgime arv teljele. Alustame kõige väiksem arvuga, see on meil miinus 1. Edasi 3 ja 4. Nii, 3 ja 4. Anname x-ile mingi suvalise väärtuse, võtame näiteks miljon. Positiivne, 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 positiivne. Kokku on murd positiivne, nii et joon tuleb ülevalt. Ja nüüd stop. See miinus 1 oli meil kahekordne, nii et nüüd põrkab joon tagasi. Ja meie otsime positiivsust, nii et näete, positiivsus on siin. Positiivsus on siin. Ja positiivsus on veel siin. Nii et meil tuleb siis näete kolm piirkonda, kus on positiivsus ja vaadake nüüd, mis oleks juhtunud, kui. Me oleks siin suure hurraaga sellest kohast läbi läinud joonega. Siis me oleks kaotanud lahendid, sest näiteks miinus 10, mis on lahend, oleks ju välja jäänud. Aga vaatame, kas ikka miinus 10 on lahend. Miinus 10 korral. Miinus 10 ruut on 100. Siit tuleb veel 30 nüüd juurde, sest miinus 3 korda miinus 10 ju annab plus 30. Nii et 100 ja 30, 126. Positiivne arv. Miinus 10 ruut 100. Siit tuleb siis miinus 2 korda miinus 10, 120. 3 ära võtta, 117, 2 positiivse arvu jagati, see on loomulikult positiivne. Nii et peab kuuluma lahendite hulka ja näete, praegusel juhul kuulub ka. Nii et väga selge hoiatus, et sellisel juhul ikka taandada ei saa, et meil lähevad siin lahendid kaotsi ja loomulikult me saame lõpptulemusena vale vastuse. Nii et ma vastuse kirjutan nüüd siia päris üles, siis näete, et meie lahendi hulk on järelikult siis miinus lõpmatusest miinus üheni. Nii, miinus üks on väljas, edasi miinus ühest kolmeni, ühend neljast lõpmatuseni. Ja sellega oleme oma võrratus ära lahendunud. Näete, et esmapilgul oli väga lihtne võrratus, aga oli oma väike selline rõugas siin peidus, nii et kui sellest oleks nüüd selle koha peal oleks komistanud, siis oleks muidugi kõik olnud piisavalt halvasti. Aga me olime tublid ja tegime hästi.